Mahay mahay tumna hipna kibaga, ahing hek oirakbaga, tumduna laybi Tambalsana mikap thorakle. Loon na kana kanghanda, madom amang baduda, may su amatayawdana tumina thorakle. Mana laydi baka dugi thongdu tap na nga silamlaga, maning thong fauraga, sambansaya aho badu litladuna, ahing gimatam sida, ngasidi, loktak kongban layba adomda madom lakle. Tambalsanagi sajat sinakari, marak-marakta amukmuk, karigumba matamda, taibang sajat dagi, hek-hek tayo na baman balamchat, mahak chatli. Tambalsana, mahak masada top-top pamatik mayay kaya iroy na duna chatli. Mahak masadi kangzade, hoy, taw bagi di mahak, hangi ngay layta na masak fazay. Magi masak fazabasi, loto na tamnaba, laywa ama di mahak sanay. Adubo amukso, mangonda kanana laywa piduna, laywa sana bahirak kibano hayba, kanana so hangamde. Tambalsana ahindu dale palayta na lakpa na, gegelok ta kongban yorakle. Ahing ichikun ba, ngichik miraw koltadraba ahing aduda, maning tamna, gegelok ta kongban dasit panungsit ka, pukmen pangmen naruragi matagum, awama pangmen lugi haybagi maunggum, Tambalsana, ahing dasit ba, nami ba, kagon ba, aniduga, loyna duna, ahing asida, loktak kongbando da, mamay nung chuk olaga, lipto na lay. Lamlen loktak madayma, tangmo tanghan nga chafam, saril punghan ning tawgi, layja iwan lam, moyrang ngang karung ba masoy rin, tanglen lukaroy, kuyon ngaw bisoy da, madom lip laga laydi. Singnang tangda at chumba, amadi, kabong hauna manana layting oy, kege koritak aman ba, moyrang nonggang kong achaw basida, madom tangga karang chinggyen na, ahing dudalay. Masada aying baloktak kong ban ginungsit na yay bada, nungay ba fawi. Aduga, matanta ahing dudano no kay no laga, amok kapi. Kaplam badagi mapido tay toklado na, ising da kung taraga, anirag ahumlag irupi. Ising da iruplaga masado, nungay ba fawa daw na sutawi. Nga sayam na tamti na ot kiba, singju haizin kiba dukok na bahay do na, iroyri, hanjin-hanjin na su irupli. Ingalaw kong ako bada, kumja nga il takpagum, taklaba ay kitamoy ni. Hada kege loktak wang kuret, loktak lay rin bi imawo, kege da lamja lay haydre, moyrang da sara lay haydre. Pik na ulen ng laklabi, laybak tibi na mong gi itawse, iyang laga nungay ribra. Apok papalim pantaw sa masakang da, taibang wakal tarak ngay dagi, nginay-ngay taang oy nalalak papunsi sibu, iyang manungay ribra. Iyam jing laybak tibi na mong di, loktak nang na, ay giti palim pantaw anigi masak ni. Warak laba matamda, nang ginatambag tapot hazaraga, ay nanungay sa bani. Ay giawa pagbumba, ko katabo ining jaman eh. Asi hay raga Tambalsana, hik na kapli. Mabu usti taway dana, kairen fabi na taw kibadugi. Ningan da ba may jakpura duna, may sakop luragi hay na, mahak loktak kongban sida laki bani. Astom na awaba pawdam lingay, loktak kongban na duda, lu tumbag kanagi, lu manungda, truk-truk law ba makolama, Tambalsanagi manada tari. Tambalsana masado irang langi, magi awabaga loy na hekawi, tari ba makoldo, kaday dagi no haydo na, koyengyeng lu ba matamda, lu tumba kanagi lu manung aduda, tenggu macha amatura galay bado, mamita urai. Tawal mangal duda, mahag lu manung na yawri ba tenggu aduna, mangag tunom lagalay bado, uba magtada, Tambalsana minung si paurure. Tambalsana na luda turi ba tenggudu thadok pido na. Hada tengguo, ahing sige ajik pada, nangi pun silang biti zakro. Amukhan na, amang bada chaktaga no. Minung silay dabatay bang pani. Nangi ning tambadi, ay gum nakakmangan ningdi. Chathauro tenggu, chathauro. Asi hayraga Tambalsana, tenggudu ising manungdu da thadok pikre. Tenggudu na mabu, amuktang mamit anido na, ching nanung sinayang lami. Asum na yang lamlaga, tenggudu,
laija irol nungduda madom iroiduna chatkre. Thambal sanasu loktak khongbanduda leirambadagi madom amambaduda miki laiki dabi oina magi laifam tana yaunaba laklammi. Ningakbada tawbi amambada hena hainabi angan babu mi paibi ahingda chaktabi tandangum kaujeng haraugi makholna magi punsi isaini khanjabi achikpana magi lengdraba marupnoini khanjabi thambal sanadu ngasi sumadom magi awaba nungaitaba pumnamak loktak imada paudam jaramlaga khomthangdo thangba haurakle. Leptana asum lakpana michik mirau khol tadraba ahing aduda Moirang khori kaithel mapa yaurakle. Moirang khori kaithelgi ina kupasang macha saduna leiba mapadu yauramdaida hauba khongnangdugi mapa yaurakpada masa pumba tu chungkhiba khanghaude. Kaithel sang mayai chabukmakta leiriba kaithel lairimbigi sanglen machadu ingan laga leibadu urai. Kaithel sangdugi mayaiduda leiba kaithel lairimbigi laisang mamangduda masak phajakraba nupi ama famlaga lei. Nupi sigi akoibadana nupa mapal amaga nupi taret amaga ikoy-koy na famlaga lei. Machinda murum son maithongda momon minoktam yamna harauna wari saraga leibadongna su mahangum tawi. Makhoyna setliba fizet laitengdu ningthizabadongna tawi phajabagi mapa leite. Adubu suknatagi kaithel mayaiduda leiba nupidugi maithongdu khakni magi mamita uriba. Ikoy-koy sinduna famlaga leiba nupa amadi nupi singdugi maithongdu ude. Thambal sana khongnang mapaduda laptakna leplambadagi kaithel sang amagi marumda tumina jaksilaga makhoyna ngangnariba singdu tathokke khan lumlaga leire. Magi wakhalda laibak ningthaugi mayokta wa khanariboy maningi. Thambal sana magi laifam tana chatkani haibaga kawi khangningba masadu irang langi. Michik mirau khol tadraba ahingi matam asida kaithel sangdugi akoibaduna pumam mamlaga kaithel lairembigi sanglen mayaidugi akoibadudana tandan mangal lisingna ikoy-koyna pairaga leibadawna tawbadu urai. Tandan mangal dusu hek yengbada ichamchamba tandan dawna tawbadi ude. Tandan singdudagi thaktorakpa mangal singdo numit lising thokpagum ngali. Kaithel sang aduda makhoyna ngangnariba singdu tarage haiduna lumduna lei. Somdana kamdauri nupa mapal nupi taretudi ichamchambadi natte. Kege moirang khori kaithel bukonbi kaithel lairembi imana laibung thau mapalga lainura taret aduga loinaduna kaithel chabuk mayaiduda lairup kaduna aruba wafam ama tangai fadana khanabagidamak ahingduda lai khundinabani. Adubu thambal sanadi khanglamde lairup tilibani haiduna laibung thau mapal lainura tarettu magi wakhalda laibak ningthaugi yeknabani. Aduna makhoi singsina ngangnariba sing asi tumin tathoklage khalli. Thambal sana lumduna kaithel machiduda laikre. Lai singdusu lairup kaba haurakle. Kaithel lairembi imana laibung thau mapal lainura taret singdo yengduna asumna hairai. Salairengi mapari konthau tampa lairembigi naitom pukjaba laining thau khori phabana palem mamabu thiruni haiduna salairengi laibaktagi sanagi kairak tha malem kumlakpa matamda telabada wanglen matam kharadi ibudong moirang thangjing amadi masanau koire leimana laining thau khori phababu mapari sakna yokido. Adubune moirang thangjing amadi koire leimana khori phababu ihan hana thengkiba mafamdi kaithel lairembi aigi isai konido. Laining thau magi koloi minglen lauraga kaithel sigi minglen se thonkibani. Kege moirang khori kaithel laibung thau mapal amadi lainura taretto kaithel lairembi imana hairiba singdu tumina taduna lei. Kaithel lairembi imana makhata na hairei. Ngasi ahing laibung thau mapan lainura taret na khoibu kawbadi aruba wafam amabu tanasi haiduna kawbanido.
ลายนิ่งเท่าอามานาตักปีสิดลายเรียนบีขังเฮาระรอยดาจินนายเดบีคงนายเดบีเล็บนายเดบีมาตำกีอิเจลดาวักจิงให้บัตรสุยาวรักเลนี่วักจิงทากินาถ้าจัดกุมจัดเฮารักปดาอายังเลยมาปันถุยบิกีวาลงกบกปุกตุนาอายังเลยมาปันถุยบิมาดูทองนางเลยมาอิเบมาอันนี้กิสังเลียนดาจิงูทางจิงเล็งสิ่งดูนาเกๆเลยบักกี้อามายบะอามายบินักคอยงเท่ารังปังทุกตุนาไลบักนิ่งเท่าใหญ่พนาบะเกๆคนทักคนข่ามวยรางยุมทงคดิงจัดตุนาวาลงกบกเย็นบักกี้เท่ารังปังละกันนี่ดอกเท่ารังมานะปังจริงไงยามนะลูบว่าฟ้ามาบูตั้งไงฟัดนะฮานะขณะเฮาสิลายบงท่องมาเปลลายนุราสิงดูอมุกตะจับมานานาการิวาฟัมโนขณะนับหายดิบดอยาวามาบุพิกายสิงบิโยดลายเรมบีไกเทลลายเรมบีอิมานะมงมนนกละก็ให้เรอีกุมสีกุมจากีอายังเลยมากระบอกใจบิกีกุมให้บางทุกปัสติลอยบกะเกมวยรังหนึ่งเท่าไล่บักมังเดใกล้ผิดคงกระดาริมวยรังคนทักคนข่าอีรังเขากระดาริเกจะนู้นิงวนละบักกีหักตักตานิ่งเท่าโดต่างจะลุกท่านามาเลียมเลยตากันดาริเกไอกีขอดีไกเทลลายเรมบีสุมังดาอิมูนายมุตตาปัมบงงานดูน่าไล่บักวัดทกอยบบูกันบังงำลอยดาริไกเทลลายเรมบีอิมากิมาวาให้ตาบดาลายบุงท่องมาเปลอมาดีลายนุราตารีโตงักปะพาวีลายบุงท่องมาเปลกิลุจิงบนาไกเทลลายเรมบีเยงนาลายเรมบีกิยาวามาเปาสุขังละบันินาเฮาจิตตีนุ่งไงบะเป็นบะฟาวเรวักจิงให้บัตาสกีลายเรมบีมากิกบกบกบกิเท่ารังสีมาพุ่งพานาลอยสินกีบกะลายบุงท่องมาเปลไอคอยดีเกไกเทลการักละรอยไงลายนุราตารีกิลุจิงบินามาคาตาเรอีไกเทลลายเรมบียาวานะเปาปกสาบบุตาเรบันินาลายเรมบีตาเรไอคอยสูไกเทลการักละรอยไงอามัมบดาสาทุกตุนาวางเลนมาตบคาราดีลายรุระเกอาสุมนาลายนิ่งเท่าลายเรมบีอิมานางังนารีบสิงดูตานาตานาตาดบกุมทำบาลสนามาซาปุมบดาฟาวรัมมีวะให้ปริงคดิงอิจใจบกุมตารัมมีอามารมดามาซาดตุฟักตุไฟจันไกเทลสังมารุมดูดาอุยรุมโนจากิมิตนาอันนี้ดูอุยทับะฮาวรักเลกระดงดกินอขังฮาวเดมิตนาอันนี้ดูครับจิงลักเลมิตนาอันนี้ดูนะอุรัมบสิงดูอามุขนะอุคิดเรให้กุมละดนาไกเทลสังอดุกีมาตายมารุมอุยรับนาละลวนบิสิงอามาดีไกเทลฟัมบิสิงกีลุกไม้ดูดังอาทาราดูนาอิซีสีไข่ตุมท่าคาเรตุมนะทำบาลสนามาซาดูฮักจะบะฮอลีมาซามาทันตะคุปักนามาไม่ได้ท่าเซนเจมาตำดูตามาฮักตุมลำบดกิมิกับทุกละเออายุมาการิกังเนกิเสดีมาจินสิดาเยตุมยาวประคังดีจักเอกทินบะมาใครจีดาทำบาลสนาอากุยบดูได้ยังลูบะมาตำดีอามัมบดาไปบะกังสังกุนามากิลูตงดกีเขาบุ้มทันได้อีทักคาเรมาไม่มามิดอามาดีมาซาปุมบดากางนะจิกบกีมาติงปมบะให้บดูปมเลทำบาลสนาอิงังงักนาอามุกมาจินดาโซลีมาใส่ไว้เองนะอุกิบสินดูอามาตะบุเลรัมเจดนะดาวริสิกิกับดาวบังตันลิสิงไกเทลลายเรมบีไลสังเลยริบะคอยบสิดาไปดูนะสันนรัมบะนิ่งที่บะพิเศษเลยเก่งลำบะนุปานุปีสิงดูนะก็ได้เดจัดครับะมาคอยนะสันนักคิบวารีสิงดูนะกันดิไออามาตันลิสิงมาเท่าเตรมาเท่ากระรำนาไอนับฟัมสิดากระรำนาสระดาอิสิสิไกตุมดูนะเลยรัมริบะนะไอดีมาพมารังอามาตะขังเตรไฮสุไฮบันีอามัมบะไฮบะบุอามัมบันีลายรุกกาบดิลอยรัมเลไกเทลดูดาอ่างานใบยลัมบัสุเฮาสิติปุมัมสินครีทักดานงจุดไม่ไกดทุกลิบะแต่รำได้ทาจกิทับลมังอาลดูนัตนาอัตย์กริสูอุเดอากุยบดูดาทาทวันมิจักกิมังอาลตินกังกอจิงฮารุกีมาโคลนัตนาอัตย์กริสุตาเดทำบาลสนามาทันดามาจินดาอมุกมาโคกตะหดละดูนามรุมโซลีอาหูมันไอบุอุระกะไกเทลเดลีให้ดูนะให้วิเรนีไอกิเลฟังตานะไอจะเท่าบันฟานีไอหิงสินะกะดีกุมาลอยคิบันดาระบดีไอว่าทุกเจ้าวิให้มาดูโอยบันได้เกกี้กันนาขังดรึงไงมวยรังกันนาอุดรึงไงจะเท่าบันฟานีไออาสตุมนำมาจินดามาทันตะมุรุมโซนไก
Kaithel sang machi amada tumin tasinduna lairambadagi fuk haugalaglaga magi laifamdu yongnaba prap thabal mangalduda makhongdu thangduna lai. Ayingba nungsitna masada yaibada haujikti ngasai loktak laija ipakta iruklubagi mafi marol achotpado karamna kangkhibano khanghaudre. Fana koina madi Kaithel da panthaduna laithokdure haiba mahak masadi sukhang khangjade. Ahing mamaiduda leptana lakli asum leptana lakpana yaukhiba khanghaude. Samban marumduda litke hek tawbaga nupa amana nupi amaga thabal mangalduda lafu makhongduda wari sanaraga leirambadu amuk maminna ure manana tari thambal sana. Samban marumduda amuk leplaga lei ahobaduda litsindaba makhai makhoi anina ngangnaribasingdu tage haibagi matagum amuk mapukningda khalli. Ngasi numitsibu karamba makhalgi numitna aigi awa paudamjaba loktak lairibi magi masaigonda khongdoirubani. Aduga halakpada aina thingnariba thaudoksina kari handaksu masai waidawna tawdoira tumin tarambadagi tumkiba khanghaudabado ngamjararoida handak muk samban saya sigi marumda ai isase amuk kangsing sigi machinjak matha thakpani. Asumna thambal sana sambal ahobadu litaba makhai lafu makhongda leptuna laiba nupa nupiduna sanariba aronba warido mahak manana tare. Pai makari pukchildo isabi nanaw laibak chawbibu kari oyu haibage khoimu oiba hongnasa yetki lamdang oibani ngammi haiba matagum lairangi nahi khawum thanna thakpa loire haiduna lairanga pangkhak oibi mapoksibu miraidage haina khanbarane isabi. Isano karigi adu paiba pukning numnang libano aina nangbu khak mirai di thamoi sina nangbu khak mirai bangamdi. Tamba oiba hongnasa chenbanda khoi hi tai longnam wahi na chirol tawduna aibu pangthanaba thorang tawbigano tasingna pamu banang na mirai biraba ai di khang mangamdre ai hamna ware. Chaning ai nangbu mirai dine adudi karigi chenban thongda mirai di hairaga lebak miyam mamang khangna nangi loina bi oina aibu laksing bangamdribano. Asumna makhoi ani ngangna basi taraga thambal sanadi masada huliba mihuldo chongthoke tawre.